Le temps était au gris, l'humeur était au jaune. Macron avait fini de nettoyer la zone. Élu un an plus tôt par quelques doux rêveurs, il avait fait le beau, s'imposant en meneur. Les partis étaient morts, le sien seul triomphait. Monopole en or dont bien peu s'inquiéter. La jeunesse et l'ardeur, la bille et le phrasé, donnaient de la rondeur à ses moindres décrets. Il avait ses soutiens, il en dispose encore, financiers, comédiens, technocrates et consorts. On peut en dire autant de trop nombreux penseurs qui, ces faux bienveillants, ont la plèbe en horreur. De satanés français, ploucs, pécores et péquenots, ces êtres enracinés, rechignant au nouveau, ont à leurs yeux le tort, si ce n'est le défaut, d'être attachés encore à de vieux oripeaux. État, culte tradit, frontières et populo, cette France est moisie, nous disent les bobos. Rousseau déjà voyait dans ses cosmopolites une classe gâtée de parfaits hypocrites. Dans le prolongement de tous ses devanciers, Macron est le ferment d'une France absorbée, d'un pays oublieux, laqué en Occident, sommé d'être à tous yeux patrie des repentants. Conditionnés sont ceux qui ne se fient qu'aux urnes. Conditionnez les gens s'abreuvant aux médias. Conditionnez ceux que Jupiter enjola, l'astre au rayonnement théâtral et diurne. C'est ici que le jaune s'incarne pleinement. Dans ce soudain cyclone sera le bol puissant, la revanche rurale du peuple silencieux, local contre global, la terre contre les cieux. Le bleu est périmé, le rose à l'agonie. Le rouge est une farce, le vert un peu de bruit. Le noir toujours comparse, le blanc fuit la bataille. Seul le jaune, endiablé, investit la muraille. Le jaune est juvénile de par la symbolique. Couleur de l'abusé, du cocu magnifique. C'est l'éternel radier des partis politiques. Aux syndicats hostiles, il fait aussi la nique. Il faut être envoûté, ô combien asservi, pour ne pas remarquer que la démocratie, telle que la conçoit le moindre député, rend les gens aux abois et bien apprivoisés. Où que nous regardions, les lobbies sont à l'œuvre, pas le moindre bastion qui n'ait pu s'en défaire, tous attachés à faire avaler des couleuvres, couver en haute sphère, le bruit est leur affaire. Mais à ceux qui n'ont rien d'autre que leurs deux mains, leurs talents, leurs erreurs, leur job et leur destin. Discrets prolétariens, emblèmes en hexagone, le réseau à l'honneur, ce sont les gilets jaunes. Mouvement inédit de la France au travail, de celle qui subit la vanille des puissants. C'est l'espoir de tous ceux, traités comme bétail, qui dès lors impétueux, se mutent en combattants. Cette armée de sans grade, si fiers et travailleurs, ouvriers, paysans, pompiers, instituteurs, ces Français méritants, écœurés des scandales, portent aux barricades un nouvel idéal. Pas de démocratie quand on est dépouillé de force collective, de souveraineté. Le RIC en fait partie, certains l'ont bien compris. Passons à l'offensive et mettons-y le prix. Violence, dites-vous, c'est ça? Certes, il y en aura. Elle est rendue propice par la canaillerie des élus, des médias, de tout ce ramassis. Ils portent préjudice, à pointer de surcroît. À qui le roi impose omelette à tout repas, il ne peut reprocher les œufs cassés pour ça. À trop manigancer dans le dos des Français, c'est la moindre des choses de les voir courroucer. De gauche comme de droite, on craint l'épidémie et qu'un mal influent n'emporte le pays. Méfiez-vous, bonnes gens, le populisme guette aux gentils bureaucrates. Rendez vos allumettes. Ces derniers se moquaient dans tous les grands médias que d'ulcérer Larbin s'attardent au rond-point, se plaignant du turbin, des deniers, de l'État, sur leurs heures chômées autour d'un verre de vin. Maintenant, ils ont peur,
Sentant le vent tourner, ils diabolisent en cœur, traquent les insurgés, se félicitent que d'autres gueux policiers de nos maîtres pompeux se fassent les huissiers. Assez domestiqués, réveillez-vous les gars, certains humbles, on le sait, peuvent écrire des lois. Reformez les syndics, investissez l'État, l'engagement civique doit reprendre ses droits. Les seuls représentants qu'il nous faut à présent doivent être dissuadés d'en faire leur métier. Servir est honorer, se servir indécent. Voilà l'esprit des grands, des guides magnifiés. Le temps est encore gris, l'humeur est toujours jaune, car c'est le seul parti sérieux en hexagone. À celles et ceux qui veulent s'assumer sans subir, je dis, ouvrez vos gueules, le sort est à saisir.